Notice of appeal. The ceremony will start brand new president, Professor Arthur Peter Mutharika, at the Kamuzu Stadium in Blantyre. Government has arranged public viewpoints across the country as follows. Mangochi Stadium. Be part of this momentous occasion and witness a peaceful transition of power for our beloved nation. The 4th of October 2025, the day of our nation. Kanema wa Times ndipo tili kuno ku Kamuzu Stadium kumene mwambo olumbiritsa Peter Mutharika ngati our 7th president komanso Justice Mayemu Ansa ngati vice president uchitike mawa uno. Nzanga Isaac Salima komanso Tabi Mwenefumbo ali kunyumba ya Mutharika ku Nyambadwe. Timafuna tsopano tilowere kumeneko ku Nyambadwe kuti atifotokozere kuti chikuchitika nchani. Isaac Salima komanso Tabi Kamangala Mwenefumbo ku Nyambadwe timve kuti kumeneko kuchitika chani. Kumene ife timabwana amene kuno kunyambadwe kumende kunyumba kwa mtsogoleri amene wasankhidwa khala mtsogoleri wa dziko lino. Ndikankhulira kuchokera kuno kunyumba ya amene wasankhidwa khala mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Kuno ndi kunyambadwe kumene tikudikirira kuti atuluke kuti anyamuke kupita ulendo upita ku stadium kumene kuchitikire mwambo onse. Choncho pano tili pano ndi panja amene akutionera pa Kanema wa Times komanso amene akutimvera pa Wide Somvera Times kuti tili panja pa nyumba ya mtsogoleri amene Peter Mutharika amene akuyembekeza kuti atuluke nyumbamo akwere galimoto zimene zayima ndi pitu galimoto zimene zikundikirira panja pano ndi galimoto zochuluka zimene zimakhalira galimoto za mtsogoleri wa dziko akudikirira kuti akwere uku apolisi nawonso andanda njira yonse yokafika ku stadium kuchokera kuno kunyambadwe munjiramu muli apolisi okhaokha ndemwina mene mukuonera muchithunzimo apolisi ochuluka afika kuno galimotonso zochuluka zafikanso kuno kudikirira kuti mtsogoleri ameneyu anyamuke kupita ku stadium. Amakamba kuti akhoza nyamuka mwina chama 9:30 ndiye tikudikirira kuti nthawi inayi yonse tikudikirira kuti anyamuke malo ano kulowera ku stadium kumene kuchitikire zonse. Choncho Mutharika nthawi inayi sakhala kutuluka koma panja pano ndi pala chitetezo okhaokha amene ndithu andanda malo ano kudikirira kuti mtsogoleri amene atuluke nyumba zawo ukunso anthu ena achipani anthu ena amene akudikirira panja pano kuti aperekeze mtsogoleri ameneyi. Komano lero kunyumba ya mtsogoleri ameneyi Mutharika si nyumba wamba malinga ndikuti achitetezo kwambiri komanso anthu wamba simene kumakhalira nthawi zambiri kuti kamabwera mwina kupeza galimoto zochepa koma lero kuoneka kuti yayi ulendo wake ndi ulendo wosonyeza kuti mtsogoleri ameneyi ni mtsogoleri amene akulowa pa mpando wa utsogoleri wa dziko. Choncho amene mukuona muchithunzimo galimoto zochuluka zimene zandanda panja pano kuti zimtenge mtsogoleri ameneyi kumapita ku Kamuzu Stadium kumene kuchitikire zonse. Akuluakulu aboma akuluakulu achipani komanso anthu ena makamakaso achitetezo ndi amene andanda kuno kudikirira kuti mtsogoleri amene atuluke nyumba imeneyi. Koma chimene chachititsa chidwi kwambiri chakuti munjira monse muli chitetezo. Ndemwina tikhoza ngopereka picture imeneyo pakadali pano amene mukutitsatira ndi kuti akamatuluka nyumba mmenemo tikhalenso ife tikubwera kuti tikuperekezeni ulendo wonse olowera ku Kamuzu Stadium kumene kuchitikire zonse.
amene akakhala kupanga kutsatira zotsatira zimuchichewa asatire nawo mwambo umenewu. Ndizayitana olemekezeka a Chief Registrar a High Court komanso Supreme Court of Appeal olemekezeka Innocent Nebi. Ise malumbiro amenewa kutere kutsakhala kuti malo amene akonzedwa iwo amene asankhidwa ngati achiwiri kwa president komanso amene asankhidwa ngati president amene adzachoka malo amene akhala ndi kubwera kuno kumalo kumene kwakonzedwa kuti olemekezeka amene wawa alumbire malingana ndi malamulo a dziko lino. Akalumbira adzakhala pasi pa mpando apo ndi kusayinira mu oath book kapena kuti buku la malumbiro kuti iwowa akuvomereza kuti alowa ndi pangano ndi inu anthu a Malawi motsogozedwa ndi gawo 12 la constitution kuti agwiritsa ntchito malamulo amenewa mokutumikirani inu motsatira ndondomeko malingana ndinakhazikisa mu dziko lino. Pambuyo pake padzakhala mwambo wa zithunzi iwo amene alumbira ndi olemekezeka Honorable the Chief Justice komanso Chief Registrar. Ndizawatsitsa olemekezeka a Vice President elect kenako tidzayitana iwo amene asankhidwa kukhala president wa dzikoli nawonso adzapanga chimodzimodzi. Adzafika pamalo pamene akonzedwa kuti alumbire ndipo olemekezeka a Chief Justice athu ndiwo amene adzalumbirise wonse a Vice President elect komanso a President elect kuti akhazikike mwa malamulo mu maudindo amenewa. Ndipo akalumbira adzakhala pansi pa mpando uwo ndi kusayinira nawo olemekezeka President elect kuti akuvomera ndi kulowa mpangano ndi dziko la Malawi motsatana ndi malamulo akulu a constitution kuti iwo akuvomereza kuzitumikira molemekeza ndi moteteza malamulo a dziko amenewa. Ndipo akajambula zithunzi ndi olemekezeka Chief Justice athu adzakhala mwambo umene Honorable the Chief Justice muyimirira ife tonse akumabwalo adzapereke mphatso kwa amene asankhidwa ngati mtsogoleri wa dziko lino. Mphatso imeneyi mkonze kudabwa kuti sikhala bwanji ndi mphatso yanji. Ayi musadandaule. Ili ndi buku la malamulo a dziko lino la constitution kutsimikiza kuti a president amenewa komanso a vice president amenewa asankhidwa motsatana ndi malamulo amene iwo alumbira kuti akateteza ndi kugwiritsa ntchito ndipo akasunge pabwino pogwiritsa ntchito bukuli kumaona pafupi kuti agwiritse ntchito udindo umenewu motsata malamulo. Your Excellencies, distinguished delegates, we witnessed the arrival of the Honorable Chief Justice of the Republic, Right Honorable Regine Robert Nzikamanda, SC, and the Deputy Chief Justice, Love Mopo Chikopa, and all Justices of Appeal and Judges of the High Court. This function is in part the swearing-in ceremony, the domain of the judiciary in Malawi under Section 9 of the Constitution, whose mandate is to enforce, protect, and interpret the laws of Malawi. The chief custodian of our laws in the protection, enforcement, and interpretation of these laws is none other than the Honorable the Chief Justice. And as such, it is befitting that the Honorable the Chief Justice administers the oath to both the Vice President-elect, who shall go first, and then ultimately I had mentioned earlier on that Malawi has a seamless structure where there is always a president in charge and another, once sworn in, now becomes the de jure and de facto president. And therefore, once the president-elect, Professor Arthur Peter Mutharika, takes oath as president of Malawi, he shall no longer be called president-elect, but actually shall become the 7th president of the Republic of Malawi.
when both the president and the vice president have taken oath, we shall have a photo opportunity here with the Honorable, the Chief Justice of the Republic and the Chief Registrar, who shall be ushering the Chief Justice. Once these noble sons of the soil have taken oath, the Honorable, the Chief Justice, as forerunner or Chief Justice or Chief Custodian of our laws to protect, interpret, and enforce the Constitution of Malawi, shall hand over a gift to the President of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika, a copy of the Constitution, a copy of which, a section of which, both shall swear to protect, uphold. Kuno ku ndimenezo kukhalira kuno ku Kamuzu Stadium mpaka dali pano chimene chikuchitika nkuti tikuyembekezera alendo akunja amene ali pano ndipo President Ford ndi amene ali pano kuti alandire alendo olemekezeka amene afika pano. Ndiyetu kuli zochitika zosiyana zimene zikuchitika kuno. Ndithu ndiye posachedwa apa alendo amenewa akhale akufika. Mzanga wanda msisi kuchitika nchani? Okay, kubwera no alendo olemekezeka amene akubwera pano pakhala pakubwera ndithu Jane Ansah akhala akufika pamalo pano amene alandiridwe ndi Enoch Chihana amene ndi President Ford padakali pano tizilekeza pamene popo chifukwa zinazo tizoona kusogoloko. So pano patizikamba kuti iwo ngati President wa Ford alandira Jane Ansah amene ndi Vice President elect akhala akufika pamalo pano. Jane Ansah akubwera ndi wiwiru. Akubwera ndi wiwiwi. Tire. Mawiwi ajasintha manja chief. Ayi basi panopa ndoti anthu amene amapangidwa zimene ziwiwiwi asintha ndithu Jane Ansah ikulira yawo ikubwera. Jane Ansah anali judge wa High Court. Yes, adapuma ndithu Supreme Court of Appeal actually. Anali retired Supreme Court judge amene wa mai Jane Ansah amene akhale Vice President akangopereka malumbiro awo mawauno pano pa Kamuzu Stadium. Chabwino ndipiti wa galimoto za Dr. Jane Ansah ndi zimene zikufika pano. Mwambo ochititsa chidwi umene ukuchitikira kuno ku Kamuzu Stadium ndipo Secretary General chipani cha DPP komanso President Ford ndi amene akhale akulandira pa Kamuzu Stadium. Mwambo ochititsa chidwi umene ukuchitika kuno. Ngati mwango tipeza kumene these are live pictures kuchokera kuno ku Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre. Azimayi kusangalala amayi awa kuti boma mwati banja amayi. Boma likubwera boma. Ndinoko no bwanje basi. Kwa basi. Magai acha misheni. Chante ngwabata. Amenewo Grace Perepeta kutilankhula pano. Galimoto zimene zanyamula Dr. Jane Maemu Ansah zikufika pano pa Kamuzu Stadium. Ndili ndi Samia Suleiman mmodzi mwa anthu amene ndi avoko kwambiri. Chimwe chanu nchodani Samia Suleiman? Ife ndosangala kwambiri. Titokoze kwambiri Malawi komanso Mulungu poti pasa ndithu mwayi umenewu kuti tisogolerenso tikonze zinthu zimene zaonongedwa Malawi muno. DPP kachiwiri ikhala yosiyana bwanji ulendo? DPP has rebranded. DPP mukaona mwalowa ndithu convention yathu imene tinachita pakati pa inathandiza kwambiri. Muli mixed blood pano komanso DPP yaphunzira. Ife tikuziwa mmene zinthu sizimayenda bwino mmene timalamula koma taphunzira ndithu muona kusintha ndipo muona ulamuliro okomera Malawi ina aliyense. Ndatokoza kwambiri Samia Suleiman. Kufika kwa Dr. Jane Ansah pano pa
Kamuzu Stadium. Nzanga Chisomo, ukuona chani? Kunoku kukoneka kunena kuti mwina zambiri mwafotokoza kwambiri ichi kuli chimwemwe kwambiri anthu akusangalala apo ndi pamene tikuona ndithu Justice Jane Ansah amenenso ndithu ndi Vice President elect kuno ku Malawi akutsika kufika ndithu malo pano pamene ndithu akuluakulunso ochokera ku chipani chimene cha DPP kuphatikizaponso Ford Enoch Chihana akupita kukawalandira. Chabwino ndi mmene zikuchitikira tsopano kufika pano Kamuzu stand tikhale tikulankhula nawo iwowa posachedwa pompano tikhale tikulankhula nawo kuti timve kuti ndemanga zawo ndi zotani. Akufika pamenepo kujambulitsa zithunzi ndi Enoch Kanzingeni Chihana kuno ku Kamuzu Stadium. Tinene kuti Kamuzu Stadium ili mu mzinda wa Blantyre ndi stadium ya pakale ndithu ndipo chifukwa choti ili ndi ma problems ena nchifukwa chake ma stand ena anatseka pang'ono kuti twasachira kukhala mpaka pamwamba kuopa kuti mwina ngozi ikhoza kuchitika. Ndiye amayi Navicha ndi anzawo nyimbo pang'ono. Republic of Malawi, President-elect, and also Madam. Chabwino, posachedwa apa tikhale tikulankhula ndi Dr. Jane Mayemu Ansah angodikira kuti abambo atsike galimoto pano. Mai Mary Navicha ndi almost the face of DPP. Mai Navicha chimwemwe chanu nchotani? Tirokondwa kwambiri, Mulungu amamva, Mulungu amayankha, Mulungu ndokhulupirika, zachitika, zatheka, boma lafika. Tirokondwa kwambiri. Kuina kumene kukutanthauza chani kwa otsatirana? Kukutanthauza kunena kuti makamaka osati otsatira okha koma kwa Malawi onse. Kunena kuti Malawi abwerera kutsogoleri. Tikhale tikulankhula ndi Jane Ansah posachedwa pano pa kanema wa Times. Zithunzi zimenezo za kufika kwa Dr. Jane Mayemu Ansah. Olemekezeka Madam Vice President elect, chimwemwe chanu nchotani kuti tsiku limene lilafika tsopano? I am so happy. I am humbled for the faithfulness of God that this day has come. Thank you very much. We wish you well. Thank you. Amenewo ndi Vice President elect kuti akuyamika Mulungu, amanena mchingerezi akuyamika Mulungu kuti tsiku la lero lafika. Ndipo akunena kuti kumeneku ndikukhulupirika kwa Mulungu. Bambo Ben Phiri fikanso pano. Kodi inu ndiye munatsogoza Vice President pano kuti afike? Iya nangopezeka nawo. Maso achemwali anu arosa. Mwachenatu kwambiri. Pajanso awinaso. Nkhani yake ndiyo mweyo. Daimpi? Kwa basi. Kumangochi. Kwa basi, Mangochi Central. Chimwemwe chanu nchotani arosa ndikisi? Chimwemwe chathu chosasimba. Chimwemwe nanga chimwenjeso ndikisi? Chimwemwe inu sisi menezo nanga tungonjenjemeraso apa ndi chimwemwe chomwecho. Chosasimba. Unalulendo otani kuti titafike pano? Unalulendo silingane nondovuta ifwa tinapanga kampeni monga mukuziwa. Andi kampeni yathu inali yosavuta. Anthu angobwerera ku ulamuliro wa DPP ndipo. DPP kachikena ikhala yosiyana bwanji ndi mbuyo? Ikhala yosiyana koma sisiyana kwenikweni. Pamene tiyasiyane ndoti pano ndeti kupangano zinthu zamphamvu kuti dziko lino lisinthe kwambiri. Cholinga chathu ndi chimenecho. Ben Phiri anthu amati ndinu field marshal. Dzina limene ndabwera bwanji? Ndikukhulupirira kuti anthuwo zilipo zimene amadziwa, zimene sindiziona. Ino mphulupulu? Mphulupulu zona ngasizimachitika nthawi zina chifukwa chachifukwa. Ande chifukwa masankho atangotsala pang'ono kulengeza akuti amakufunafuna ndeni kodi apalamula chani? Amasaka nangasi zomwezo zomati field marshal zangoona ngati tiyemweyo. Koma iya Mulungu anatiteteza ndapulumuka ndi uyu tili mmoyo.